Sudah, kami takut, sudah, kami takut. Mangkonyo jago mulut. Iya, aku tuh nak numpang pinggir, Pak. Rekaman yang ramai di media sosial di Palembang memperlihatkan keributan seorang pria mengancam seorang ibu rumah tangga yang belakangan diketahui saling bertetangga ini menggunakan senjata tajam. Pria tersebut mengancam IRT dengan mengacungkan senjata tajam. Peristiwa terjadi di Jalan Budi Mulia 2, Kecamatan Jakabaring, Kota Palembang. Saat melapor ke Polrestabes Palembang, IRT mengatakan jika ia akan keluar di lorong jalan rumahnya dengan sepeda motor, namun terhalang motor keluarga si pria. Upaya meminta meminggirkan motor yang menghalangi jalan, dibalas teriakan yang disusul dengan acungan sajam ke arah IRT. Minta minggir ke motor. Di tengah jalan, nak lewat, kan jalan umum. Iya. Sudah, ujar aku. Nak lewat, ujar aku, payu. Turun ke motor tu, ujar aku, minggir ke motor tu, ujar aku. Dak tahu. Sudah, aku ni ke rumah lah. Manggil emaknyo tadi. "Eh, Pak," ujar aku, "turun ke motor, ujar ini, ujar, pinggir ke motor yuk," ujar aku, "aku nak lewat." "Minggir ke dewek, oh," ujinyo. Yo. Jadi nguak-nguak lah motor ini, dio ni tadi ngoceh-ngoceh. Ngoceh-ngoceh. Emaknyo tadi. Heeh. Belum, belum. Heeh. Ngoceh-ngoceh, aku sambil lewat, ngoceh jugo. Aku jawab lah, jalan tu jalan umum. Bukan jalan kito dewek. Nah, ujinyo dak usah lewat sini, ini, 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 ini. Ujar aku, emang tanah peninggalan mak kau apo ini nih, jalan umum, ujar aku. Jalan umum. Ngoceh-ngoceh lah, nah, dak tahu adeknyo tadi datang lah, sekeruyutan ke rumah bawa lading. Bawa parang, eh? Iyo. Ngancam, eh? Kencing-kencing. Tinggonyo ngendong anak aku yang kecik itu. Ngancam dia, ya? Iyo, ngancam. Ngancam apa dia? Ujinyo, kamu ni, ujinyo, sekali ni, duo kali kamu ni, ujinyo, tengoklah sekali ni. Dio ngancam cak itulah. Kini laporan ibu rumah tangga tersebut sudah diterima Polrestabes Palembang untuk penanganannya. Masih keluarga, Mas? Yudi Kiswanto, Kompas TV, Palembang, Sumatera Selatan.